Дети предких они продолжают это искусство. Acara berburu burung ini adalah tradisi Kazakhstan yang menghilang. Turnamen tahunan ini diselenggarakan oleh Yayasan Kiran. Lebih dari 80 pemburu berpartisipasi tahun ini dengan burung mereka untuk memamerkan keterampilan berburu rubah dan kelinci. Это вид искусства больше считается, чем охота. То есть с ружьем можешь там добыть намного больше птичек, а тут беркут-то надо все время тренировать, ухаживать, выбирать удобные позиции для охоты. Kompetisi juga menguji proses kembalinya si burung kepada pemilik. Untuk menunjukkan rasa saling percaya antara keduanya.